Uggúa Kuwaitor dhaktore nizor decór mazé arami zibon zabon goráttu aró duniyar ebbé gorib elakar mazé manobi hamoré basi loi. Yá guáiye 30 bosór foijjonto Afrikar mazé Allahu Taalar hotábattára sóraibólla ar Islamor dórmolla bóli dón sombottí, bol cókti, nizor wokto wakfo goijjé. Zar harone yá guar kucícor zoriya 1 kuthíttu aró bicí manúic Islam dórmo kobul goijjé. Yá gua óilde Dhaktor Abdul Rahman Al Sumait. 1947or mazé Kuwaitot foida ói Abdul Rahman Al Sumait uggúa fonná forar arzu loi dindar fua accíl. Yá guáiye yá guar boiyocí fuaindóttun duré táki nizor ator hor mazé ki ór ki noór hoódde inínoré diyan rakító. Eskóthinor mazé cóñço hale cámil óiye dé yiáne uggúa izzoitta zibonor mockil edde duk hoctoré boddaic goré dé takotoré baráil. Yá gua cóñço hale lóti yá guar doháti hamolla bicí mochúr. Yá guáiye Irakor mazé dabair babute fonná foijjé, Bilat edde Kenadhar mazé aró fonná foijjíl. Yá guar dhaktori zibon guñçar mazé yá gua uggúa rahámoti dhaktor hói baade bicí maincé siné. Hámicá sinta goittó biyarammiyar aramoré, ar ítarar hálot, góror hálot, cómaz edde thiañ foicár hálotoré talac goittó. Abdul Rahman Al Sumaite Afrikare ador goittó, ar Afrikar maincóre yó. Afrikat asé dé lak lak musólman iníne rosómi kissá edde kaháni baade Islam dórmoré kíyal nogoré dé yián yá guáiye taákid goijjé dé taákid uggúaye uskai diyé. É ador yiáne lak lak manúic ókkoloré Kiristan dórmor mazé faldi zargói dé kucíc iínor mazé komzur goijjíl. Yá guar doháti hamor torika iín bicí bemesali. Yá guáiye biccác goittó dé Islamor dawot dibar age elóm, buniyadi zorurotor jinís, zendila néki hána finar hefazottón, gaar sehet, endila zoruri jinís ókkoloré age hól gora foribó. Yá guáiye mosíd banáttu aró fathkua kuráre tuwajjó diíl. Yá guáiye gorib maincóre córacóri thiañ diyé dé endila bicí hom. Kintu yá guáiye ziyán goijjé yían óilde yá guáiye torkir nezam ókkol toiyari gorí diyé, zintún néki bicí maincé amodoni gorí faijjé. Yá guáiye elóm hoóde yián manúicor torkir daran addí hoi biccác goittó dé tolla, elóm hoóde yián yá gualla bóli zoruri monzil accíl. Ekbar zeéñtte néki yá guaré Afrikar hamor tor torikar babute fusár goijjíl, yá guáiye juab diíl dé yián óilde elóm. Afrikar mazé zoruri kamiyabi ókkolor bútottun hodún óilde yá guáiye 5000óttu aró bicí mosjid bainné, 1 kuthíttu aró bicí maincóre Islam dórmo kobul goráiye, ar 50,000óttu aró bicí Kuran baitté. Yá guáiye Direct Aid Society hoi baade uggúa dhaái bainníl, zibá néki Afrika mohádib guñçar mazé ebbé dhoóñr dec bidecór dhaái boinné. Ítarar elómor ham ókkolor mazé 50 lákottu aró bicí foróinna fuain asé. Ítara sairgán jamiya banaiyé, bicí rediyo estecon ókkol banaiyé, ar bicí boói fottor ókkol bair goijjé. Ítara aró 8600 fathkua kuijjíl, 4000óttu aró bicí waás goróiya ar mastor ókkoloré taalim diíl. Yá guar sófor asán no accíl. Yá guáiye gorib maincór fúañti tákonor zoriya Afrikar mazé átiyar doijjé dé dhaáiye boóut bar mari félto sail. Aró yá guáiye hóraf atarafor hálotot torki no dé endila elakar mazé táka túkar mockiloré mukabela goijjíl. Aró yá guáiye mori zagói fare dé endila mucár hoóñr, háf, biyaram, Afrika guñçar mazé sórai giyói dé aba biyaramor mockil ókkoloré mukabela goijjíl. Dhaktor Abdul Rahman Al Sumaite bicí enam ókkol, taarif ókkol, medhel ókkol, enamor sónot ókkol yá guar doháti hamor zoriya fail. Islam dórmolla ham goijjé dé éçe bútottun faiyé dé dhoóñr enamor bútottun ekkán óilde King Faisal International Prize, yáni Baccá Faisalor dec bidecór enam. Bicí deri fán wokfor lamba sóforor fore ar biyaramoré boddaic gorár fore manobi hamor muúntu tákoiya 2013 mazé mara giyé. Allaye yá guaré rahámot gorouk. Zita Channel, acá raikkúm.